Seriusan ini? Huriani tuhata, neng pukotama parminggota sadarion, minggu papituhon dung trinitatis, taparadema roha dohot pikirata, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabi. Marede mahita sian buku ede nomor 4 ayat sada sahat dahot ayat tolu. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumopa langit dohot tanaon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha na denggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah siakko. Ima na manguluhon uhum sabing, dohot holom ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, saelehon ma tuhami roha na togu, na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan, saelehon dame tuhami, asasonang hami mangolu di bagasan pangodim. Sai marsigatung tuhatam mahami, maradopon saluhut musunami. Sai ramoti jala pargogoi mahami, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
pangihon hamuma patik ni debata sian Sepania 2 ayat 3. Lului ma Jahoba sude hamu ale akan nauduk roha di tanaon. Hamu akan mangaradoti uhumna. Lului hamu ma hatigoran. Lului haserepon. Anggiat tung diodingi hamu di ari pangarimasan ni Jahoba. Rap manggidogugo mahita tutuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tatopoti ma dosata tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan parasiroha nasumurung amani Tuhan Yesus Kristus si panggulu hami halak pardosa nadangolon roh tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala manganggukod dosa nami masay jot-jot warsahi hami ho marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami naroai dakuha holongi hami ho sian nasa roha nami dohot nasa ate-ate nami dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubay kami. Dibaheni, tamado rimasanmu jala uhumamu hami tuhamatean saleleng nileleng na. Alay na mapurus mahami nuaeng tu asi ni roham na godangi. Mangido sian nasa roha nami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon roha nami. Alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Si pangulu hami, dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan, saya si maroham di hami halak nadangolon. Amin.
Tabigima hata baga-baga taringo tu hasisaan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata di amai, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jala ibana do pardenganan taringo tu dosata, alai dadaholan taringo tu dosata, dohot do taringo tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigima hatani debata turpuk di hari mingguon sian Markus onom ayat sada saat rodi onom. Tajahama secara responsoria. Onalea Tuhan Yesus di huta Nazaret. Jadi hehema ibana siani laho tuhuta hagodanganna jala diihuton akas isian nama ibana. Jadi jumpa hari Sabat di muka mengajari di parguruan. Jadi longang marohani na torop na umbegesa angkani nama. Sian dia doi tu ibana jala habis karan dia doi na nelhon tu ibana. Ayu laon hagogon dokope pinatupa ni tanganna. Da ibana tukangi tubuni si Mariai, hahani si Jakobus, si Joses, si Judas, dohot si Simon, da dilambukta aka ibotona, jadi tergasip manasida mida ibana. Alai nina Yesus mamandok nasida. Tung naso marsangap do pamurirang, iyango diluat hagodangana, diangka dongana sabutuha dohot tibagasna. Jadi dang tarpatu pasa disi ulaon hagugon, dukon nina niapehon na tangan na tu otik halak na hasitan, laho pamalum nasida. Gabelongan marohana, ala soporsea nasida. Laos diriati maangka huta dina saluati mangajari. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amin. Sana
taha tidakon maha taha porseotai, songon na hina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na sohatudusan, na tumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, ima na tidubuhon di si Maria, nagabe-gabean si Anton di parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubano atoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo lahudul di siamun ni debata jahoba, amanai pargugu na sohatu dosani, di sima ibana paimahon mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan di halak Kristen akan nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na sora sudah. Amin. Tapi gima kur virtual sian naposo bulung.
Tabegema tikting namasa di huriata di sana samingguan. Tabegema tikting ni huriata di bagasan saminggon. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion 5 minggu paunopon dung trinitatis dohot topik manoktong pajongjong hasitongan. Na paduahon pilihan tugotilon. Sadarion minggu tanggal 10 sada Juli 2020 sada. Naing patupaut tadu pilihan tu haporluan pesta gotilon 2021. Patuluhon pertangyangan sektor. Di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020 sada masuk pukul 10 sia 30 wib patupaut tadu pertangyangan sektor marhite Zoom meeting dengan meeting ID 830 141 3857 di sektor 4 di keluarga David Manulang Boru Simbolon. Napaupaton tangyang pangodianon. Pinabotohon tu sude ruas ini huria HKBP Mampang Perapatan. Obar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Perapatan Jumat sia Juli 2020 sada taringot tu tangyang pangodianon kian dipatupa dung sidung jamita alani disepakati ma mulai hari Minggu 10 sada Juli 2020 sada tangyang pangodianon dipatupa dung sidung warta jemaat laho manangyakon ruas namarasahit alani COVID-19 sia. Napalimahon malam 2 bersama HKBP Mampang Perapatan. Pinabuton tujuh ruas ini huria HKBP Mampang Perapatan di hari Kamis 15 Juli 2020 sada pukul 10 sia wib. Naing patupaut tama malam 2 bersama di masa pandemi COVID-19 sia dohot tujuan asa masih tangyangan sudi perhalado dohot ruas nahona virus COVID-19 sia dohot nahona dampak pandemi COVID-19 sia marhite virtual Zoom meeting ID 830 141 3857. Napaunokpon patanakon hatani debata. Di hari Selasa tanggal 10 Juli 2020 sada pukul 10 wib naing patupaudo PHD Inahanna. Nisosohon ma tusude Inahanna asaria madhoti PHD. Di hari Kamis tanggal 15 Juli 2020 sada pukul 10 pitu wib naing patupaudo PHD Parupuan nisosohon ma tusude Parupuan asariama madhoti PHD. Di hari Sabtu 10 pitu Juli 2020 sada pukul 10 wib naing patupaudo PHD NHKBP nisosohon ma tusude NHKBP asariama madhoti PHDI. Penelaan Alkitab dilakukan secara Zoom dengan meeting ID 830 141 3857. Napapituhon Satgas COVID HKBP Mampang Perapatan. Marnida situasi nama saon, obar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Perapatan Jumat sia Juli 2020 sada disepakati do
laho mendukung kebutuhan oksigen di ruas ni Huria HKBP Mampang Perapatan na isoman mana isolasi mandiri di bagas nabe na membutuhkan oksigen. Pinabotohon ma tusudi ruas ni Huria na memiliki tabung oksigen medis asa boy manian mengurupi marhite na mamijapon tabung oksigen medis tersebut. Boima menghubungi Satgas COVID-19 Situa Paul Manalu HP 0811881096 Napawaluhon Pesta Gotilon 2020 sada. Ganuk taudo saita patupa Pesta Gotilon. Pesta Puncak Gotilon naing patupauta di hari Minggu 12 September 2020 sada. Jala taida marumang ni kegiatan na adong dihita. Na parjulu payung Gotilon, celengan keluarga, dot basar online. Minggu 10 sada Juli 2020 sada sektor sada. Minggu 25 Juli 2020 sada sektor 2. Minggu 8 Agustus 2020 sada Ina dan Deborah. Minggu 15 Agustus 2020 sada NHKBP. Minggu 20 Agustus 2020 sada Sekolah Minggu. Minggu 5 September 2020 sada Remaja HKBP. Napasiahon kegiatan tahun pemberdayaan 2020 sada Distrik 8 DKI Jakarta. Khobar tu surat Pareses nomor 304/D angka Romawi 8 DKI angka Romawi 6 2020 sada ima program tahun pemberdayaan laho mangurupi ulaun pakubasion dohot mangurupi mangguhi kewajiban laho melunasi gedung so pemarpikir HKBP di Distrik 8 DKI Jakarta. Alani bidang pemberdayaan aset dohot sumber dana program patupahon kegiatan antara lain 26 April 2020 sada penjualan emoni logo HKBP dan logo tahun pemberdayaan. 27 Agustus 2020 sada cerita golf turnamen for HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Agustus 2020 sada diskusi panel transformasi pendidikan HKBP. September 2021 HKBP bersinar sebagai acara puncak. Pasapuluhon ulang tahun kelahiran. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Ruas ini huriatta nama ulang tahun di bagasan Saminggon. Di dok hatani di bata. Di tangan nasia mutu gajang ni umur. Jala di habirang nado hamuraon dohot hamuliaon. Udah tulu ayat 10 parhepengon terlampir. Akapilian hamulateon dohot na asing naso nija hari tikingon tahidama di harotas acara na adong di hitabe songoni matikting ni huriatta di bagasan Saminggon tuhatta masu-masu. Dapat ada mah rohatta martang yang mahita. Mauliate doho puji-pujian di pasah rohan ami tuho di ayat Tuhan di sihala takat sepakilalah kami asi doho tolong ni roham na toktong madongan hami hidupi hami marhahi pason sahat tupikyon Tuhan songoni manang tuari namang ihut Tuhan tuho mahu pasahat kami daging nang doho tol dinami asa homan na madongan hami Tuhan di bata amanami di hari-hari na parpulyo Tuhan
juk duhami Tuhan tahutan di siala parsahiton nama sanuaing ima covid 10 sia jala gudang do Tuhan ruasmu na terpapar jala gudang do na isolasi mandiri alanin naso adong bui nasida ke rumah sakit di siala naungguk rumah sakit saluhutna dipanggil hami Tuhan aupun Tuhan covid 10 sia siang portibion jala pamalum maaka ruasmu na terpapar Tuhan marahite-hite ubat na pinakke nasida asa anggiat boy nasida Tuhan marhahipason mangulahon akaulaon na siganupari songonin ang mangulahon ulaon na hubbar tu asidohot tolong ni roham Tuhan di bata amanami na mangidudupi kami Tuhan disudi pamarita nami Tuhan mulai siyang pimpinan tertinggi sa satu pimpinan na peterendah Tuhan homa na madungani nasida Tuhan lehon di nasida hahipason asa disudi kebijaksanaan na nasida Tuhan makorhon haringganon tusudi hami rakyat na Tuhan di bata amanami songoni manang dihami sudi ruas ini HKBP mampang perapatan homa hupasahat kami daging non dodo dinami Tuhan asa homa na madungani hami Tuhan di bata amanami jol managari dohami tuhadak tagamo samarlaw dosa di baheni jumulai sesa dosa nami nagudangi asa unang ngalan terabak pasum na naiswah rompete hami asi roham rahite-hite anakmu Yesus Kristus si pangulu kami amin. Marede hita sian buku ede nomor 248 ayat sada sa 2 tapapungu ma peliata sada A dohot sada B. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha iman na mga ramauti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Turpuk jamita ni minggu ta sadarion minggu Paunapon Duung Trinitatis tanggal 10 sada Juli 2020 sada imana tersurat di Amos pitu ayat 10 sahat roli 10 pitu dua topik tetaplah menyuarakan kebenaran. Amos pitu ayat 10 sahat roli 10 pitu dia lualuhon si Amasia si Amos tu raja. Jadi disuruh si Amasia malim sian Betel suruhanna tu si Jerobeam raja sian Israel ninama
marjehe-jehe do si Amos do pako di tonga-tonga ni pinopar ni Israel dak tertau tanoi hata-hatana sa sudena. Esongonod do lidok si Amos ikomate si Jerobeam marhite-hite podang jala ikut terbuan tu habuangan yang ko Israel siat tanona. Dungi didok si Amasia ma tu si Amos laho maho ale paralatan mapurus maho tu tano Juda jaladisi maho mangan sagu-sagu jaladisi maho manurirangi kale anggo di Betel unang bedak dati manurirangi ay huta habadiyaw ni razaidui jalahudulan ni harazao dui panurirangon dopak si Amasia. Jadi dina si Amos mangalusi si Amasia dang nian panurirang au jala dang anak ni panurirang au halak parmahad doahu jala na papungu-pungu parbue ni hau attajau. Dungi dibuat Jehovah mau sian na mengadu biru-biru. Jadi dok Jehovah tu au laho maho manurirangi dopak bangsokku Israel. Opetangi homma hatani Jehovah ni mudo dang jadi hom manurirangi dopak Israel. Jaladang jadi pistik konom muhatam dopak pinopar ni si Isa. Di bahani sonod do hatani Jehovah marmainat do zalmam di bagasan huta jala marrage anakka anakmu do burum marhite-hite podang jala bagio do tanoon marhite-hite ruji-ruji jala mate di atas tano naramuddo yang goho jala tarbuak tu habuangan ia Israel siat tanona. Soni masana. Dihita kadongan sa persyaon di bagasan Korni Tuhata Yesus Kristus. Judul jamita tetaplah menyuarakan kebenaran. Apatan na komarsihohot pasahaton habonaron ni Tuhan. Ditong-tongan ni Portivion. Menangah apa resikona mungkin ditolak, mungkin diusir. So si Amos si masahalak si Juda do alai diutus disuruh dibata manurirangi tu Israel utara alani aka pangalahon orang dinggan termasuk Raja Jerobeam sada Jerobeam II. Alani ditulak do si Amos orhite Malim Amasia ima Malim nani angkat ni Jerobeam digaji kerajaan dibayar laho menolak menangkis serangan-serangan musuh baik musuh ni politik doh musuh ni aka ajaran-ajaran. Oleh ternyata menyimpang do aka pangalahon ni namasa di kerajaan Jerobeam dohot na dipimpin Malim Amasia. Alani disuruh si Amos disuruh dibata laho paingoton nasida marhite-hite aka lubba-lubba namasa na pinasa nasida manang pisak-pisang baik marhite si hapor manang belalang baik marhite api na penglihatan baik marhite bakul do marhite tali sifat manang tali pengukur. Odo namasa malo tajaha di Amos sebelumnya manang di Amos 5. Perayaan ibadah na munafik, nyanyian na munafik, korban bakaran, moral yang bejat, eksploitasi orang miskin. Nang adong acara agama na perman teman alai holasi paula-ula. Ketimpangan di mana-mana na mamora
semakin mamora, merpugus semakin merpugus, ala ditindas, dikuras, mungkin dengan pajak yang tinggi, rusak moral dan rusak rohani, curang, gudang kepalsuan, bejat sosial, ala orang miskin diperjualbelikan, dipaksa mungkin kerja dengan amalan upah yang sepantas. Kebenaran diperjualbelikan, yang salah dibilang benar, yang benar dibilang salah. Bui terjadi malah kepemimpinan na korup, pemerintah manang raja na korup, didampingi tokoh agama na bisa bekerja sama secara negatif. Beribadah dona sida Allah ibadah pura-pura, bahkan penuh kepalsuan, kemunafikan, gudang akka gabus, dusta, penipuan, kemabukan, pesta pora, abayan semakin jurang, pemisah orang kaya dan orang miskin semakin lewat. Kalau ini disuruh debatama si Amos pengoton rajai, dok pengoton tokoh agama si Amasya, tapi malah marah. Amasya malah menyebarkan berita bohong, hoax, karena dia tersinggung sebagai kepala imam kerajaan, melapor mebana tu Raja Jerobeam Madok bahwa si Amos ingin mengkudeta kerajaan, ingin mengambil alih, menggulingkan raja. Ini sangat berbahaya. Allah si Amos menegur kejahatan ni malimi. Jadi mula salah malim, tokoh agama sudah korup, raja sudah menyimpang, akan ada bencana yang cukup besar. Penglihatan ini belalang akan memakan habis tanam-tanaman hijau. Ladong siak kesusuanan akan dilalap belalang si hapur sudina. Ini penglihatan api yang membakar semua yang ada, bahkan makhluk hidup dan makhluk mati akan terbakar habis. So ini tali sifat, tali pengukur bangunan yang sering dipakai, mengukur bangunan itu apa miring, tetapi bangunannya sudah miring. Apa tanda pangalaho, karakter, sifat ni raja do akar rakyat bangso, tak sesuai be tu lomo ni rohani debata, agudang penyimpangan dosa percabulan, na sangat fatal, kejahatan na luar biasa, ikon umum aladang ulu berubah, bahkan muruk dosi Amasya ditegur Allah, diusir masih Amos masa mulak tu tekoa tu tanah di Juda. Allah ini ternyata tohodo penglihatan manang hatani si Amos, taluma Jerobeam dihancurkan, dilululantakkan oleh pasukan tentara Asyur. Mata masih Amasya dibunuh doa kanakonna boruna, jadi istrinya jadi perempuan sundal untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Ini suatu aib. Hailaun nama sebulodo, kalau termasa habagosan jalekom menjual diri masalah ibu rumah tangga, istri seorang tokoh agama. Alani kebejatan moral, kecurangan, doh kerakusan, roha portivi, memperkaya diri sendiri, koruptor, korupsi, menimbun harta sendiri. Ada dihita kadang sapor siaon, idokon di Amos pitu dang na panguluk ko beho, dang na maponok ko beho, dang adong ampun betu bangsa perjahati, aku tidak memaafkan mereka. Nina debata. Kalau di berang debata ada penyimpangan nama saya belga, bahkan ngamen rasuk tu imam manang malim. Jadi setiap kerajaan ini dibado bagas jorona adong pemimpin manang penasehat rohanina alai berpihak do dang be nati kos di pasah malimi pangarange pangalahon ni rajai dang barani karena dibayar raja selalu dikatakan baik. Bahado di berko malim nami ama hatani si Amasya denggad do raja nami.
Bahado diberi ko pangalahon yakar rayati sudah dikon dengan asal bapak senang, asal rajanya senang. Abena nunga sangat jauh menyimpang. Tabayakkan alani penyimpangan 10 marga di Israel Utara hancur, Samaria selamanya hancur. Satu bangsa besar, 10 marga besar. Bahkan terasa saat kesadarion kehancuran nih Israel Utara hancur. 10 marga hilang lenyap. Oma persoalan masa di zaman si Amos, ketidakadilan, ketimpangan ekonomi, sistem peradilan yang rusak. Songoni lo nang saat zaman sonarion. Lo masa do presiden raja na menyimpang, songoni nang tokoh-tokoh agama bodoh marabahaya yang cukup besar dan selamanya. Terlalu mau bima apka tokoh agama AHP diharapkan adil menilai sesuai doa tani Tuhan, unang sesuai doa keinginan pemimpin, presiden manang raja, manang perdana menteri. Katakanlah benar jika benar dan katakan tidak jika tidak. Adona yang renungan pergumulan di zaman sanarion, bohado pemimpin-pemimpin gereja sutung terlibat di akah pertibion sangat berbahaya. Abereng masih tokoh agama, imam tinggi, imam besar harus mati bersama anak-anaknya, bahkan istrinya menjadi perempuan sundal dan jatuh miskin, sangat menderita. Berlaku do jami tahun sepanjang masa. Ikut tetong pasang cokon hasit tongan, manang di dia be, manang sade hari be. Kalau diusir si Amos, si kemulak tu tanah. Kalau si Amos mengusir Amasya selamanya dari muka bumi ini, harus mati. Kalau dilecehkan si Amos, dibahan berita bohong, berita hoax, si Amos juga menangkis itu dengan melenyapkan Amasya dari muka bumi bersama semua keluarga-keluarganya. Hala merdongat debata di mana. Ada dilema di zaman sonarion ke pemimpin agama dosa melara. Dua pemimpin agama, tokoh agama, napa si Amos bukan keturunan Levi, bukan anak Levi, bukan anak imam, bukan imam, tetapi hanya parmahan, olah parmahan do napa bungu perbu ini at-tajau. Napa tanda bui do manangisi dipilih debata laho menegor, songo panurirang, songo si Amos, ala gembala parmahan dipilih debata, bukan keluarga yang hebat. Alem boleh disuruh debata di mana? Songonima persuruh ni debata tuhitan sadarion satu dikenang roh. Kubui makajong jokon hawonaro di tengah-tengah ni pertibion. Pasti ada ngaka halim lamon. Dua tokoh na berbeda si Amos panurirang asli yang benar, Amasya panurirang palsu pergagap yang berkompromi dengan duniawi. Amos diberkati Tuhan, Amasya dihukum, dimusnahkan Tuhan. Ada turpuk renungan di minggu tasadarion asa unak-unak pisah kita lului hamu ma harajan di debata lului hamu ma ahu asa mangul hamu nina. Jadi odo dititikkan adung ilu-ilu mardongat tangis ni si Amos adok lului hamu ma debata asa mangul hamu ado tungadong matagamon masa parmara di bagasakuta sobinahin ni Jehovah tungadong masa parmaraan hukuman anggo denggad do hutai itu termasuk satu daerah manang huta mangulau nak kahalim laman do sudi pangisina ikut diuhum debata ado renungan di minggu ta sadarion molo
tajahadi udupna satu amas walu idama rodo akka risugot ninna Tuhan Jehova tongosokku ma haraparo tu tanah on dada haraparo ni sagu-sagu manang hawasun ni aek ikut di akka hata ni Jehova do nang begonna donian jadi mado-ado manasida sil laut nasada tu laut nasada nari ila sian utara atau habis saran dilihat nasida manglului hata ni Jehova nian habe laos sojuk pang nasida do amma moloso bertobat jadi kon hatok do manglului hata ni Jehova amma panurang taringot tu hirang namari si parbue di bidualu penglihatan ni si Amosi alai gabi akabakke nama ragean naka kematian beruntun molonga menyimpang sian hatan ni dibata jadi malah petaka besar bahkan hiado bangsa Israel menghadapi hamalan kelaparan yang sangat luar biasa di dua raja-raja sebelalu keadaan yang sangat prihatin mengerikan tidak ada makanan dan tidak ada minuman. Walau zaman senarion nama sa COVID del tahun budo sangat mengkhawatirkan. Alai luwi siani hiado masa di kitab dua raja-raja si panganok pedo sinu dangadong. Alai Roma Hizkia masuk ke bekas joro dan berdoa minta pertolongan Tuhan dia berkabung Allahku Allah yang maha besar minta tolong Tuhan selamatkan kami dari wabah kami ini. Kami sujud berlutut berdoa memohon supaya Allah melindungi kami. Hormat tangyang ni Hizkia tiki masa kelaparan besar-besaran dan adopsi panganduk sinuon haro masa. Soni manang ita di masa ni Covidon selain bertobat mendekatkan diri kepada Tuhan mungkin sudah menyimpang dari jalan Tuhan konadong aka cobaan-cobaan diajak mahita kembali berdoa secara khusyuk melubui di gereja aka perhalado melubui di jauh Nabi di zaman sonario Covidon berdoa masing-masing untuk meminta kelepasan dari wabah penyakit. Amma renungan singkat di minggu ta sedarion. Amin. Wartang yang mahita. Oleh atanya Tuhan di sungguli hodo kami di padalan ningulu nami asa totok kami manotong pajong-jong hasitongan tonga-tonga ningulu nami soni cara khusus ka hamba Tuhan pelayan sunangulo tarela dia ka pertibion gabi menyimpang. Pada masa di zaman ini Israel ikon hona nasida ikon di taluhon musuh Asyur. Yerobeam mate do anakna soni nang malim Amasya mate do keluargana saluhna alana ka penyimpangan. Alani malihat ma diho marhite Yesus Kristus naung mangarah kami tu akadalan nati kos di Portibion. Soksong nima di masa pandemi sanarion sungguli horo kami tong asapa jono kodir tu ho di akka hahurani jolma di Portibion. Tapi roh kamara. Amma tang yang nami upasatami di bagasan Yesus Kristus. Amin. Marada hitahut babungu pilihan. Sana
Tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di benu kijang oru haroroan ni saluhut si leo na dengan doh na saulibasa na meulutus upasata mi masya na nileon mi tuhami pilihan nami tuho sejalame kebiwap na khusus bijolom asupasu mejala ramoti asa huparhasya kami pilihanon matibulon arajam tonga ni huriam do di portibion buhay marohanami marhita hiti tordim assalamu tadahami godang ni silaw leon mi tuhami assalam girgir hami matok mauliati tuho arhita hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliamanami na di benua gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajanmu, saya saat maloma nirham di benua tongon son na di benua gijang. Leal matuhami salarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami song panisanami, di dosa ni dengan nomor dosa Tuhami, muna kami togio tu pangujunan, palu amahami siap pangagu. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Dewata Maho. Disodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuho jalasima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuho jala di pasarun madamena tu tardim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu.